Starfandi forstjóri Landspítalans segir að sjúkrahúsið vanti 200 hjúkrunarfræðinga og sjúkraliða til að ráða við fyrirsjáanlegt álag í núverandi bylgju. Sóttvarnalæknir er búinn að skila inn minnisblaði með breyttum sóttvarnaraðgerðum. Grunnskólakennarar höfnuðu kjarasamningi við Samband íslenskra sveitarfélaga með afgerandi hætti í atkvæðagreiðslu. Þrír af hverjum fjórum felldu samninginn. Fyrirverandi offursti í sýrlensku leyniþjónustunni hlaut í dag lífstíðardóm í Þýskalandi fyrir glæpi gegn mannkyni. Dómurinn markar tímamót sem sá fyrsti gegn fulltrúa sýrlenskra stjórnvalda sem hafa margoft verið sökuð um stríðsglæpi. Rannsókn lögreglunnar á Akureyri á hoppukastala slysinu í fyrrasumar er langt komin. 6 ára stúlka sem slasaðist mjög alvarlegar enn í endurhæfingu. Hún er ofurhetja, segir einn stofnenda stuðningshóps á Facebook. Mörg hundruð tonn af stuðlabergi fara utan á nýjar höfuðstöðvar Landsbankans. Íslenskt stuðlaberg prýðir einnig menningarhúsið Hof á Akureyri og höfuðstöðvar Jyske Bank í Danmörku. Gott kvöld. Starfandi forstjóri Landspítalans segir að 200 hjúkrunarfræðinga og sjúkraliða vanti til að spítalinn ráði við fyrirsjáanlegt álag miðaði líklega spá. Sóttvarnalæknir er búinn að skila minnisblaði til ráðherra breyttar samkomutakmarkanir. Það kæmi ekki á óvart að þær yrðu hertar miðað við það sem að sóttvarnalæknir hefur sagt í vikunni Hólmfríði Dagný. Já, það má fastlega gera ráð fyrir því að hann leggir til hertar takmarkanir núna. Hann gaf það í skyn á upplýsingafundi almannavarna í gær og í minnisblaði sem hann sendi ráðherra fyrir vikunni kemur fram að stjórnvöld þurfi að íhuga alvarlega hvort að það sé ekki tímabært að leggja til hertari aðgerðir því að loka ákvörðunin er að sjálfsögðu áfram hjá þeim. Sem fyrir vill sóttvarnalæknir ekkert segja hvað felst í þessum tillögum. En við þurfum ekki að bíða lengi því að ríkisstjórnin mun funda þar í fyrramálið. Það var ekki nema í fyrradag sem að heilbrigðisráðherra framlengdi núverandi aðgerðir í 3 vikur en sagði reyndar við okkur fjölmiðlafólkið eftir fundin að staðan næstu daga væri krítisk. Og bæði landlæknir og stjórnendur og Landspítala þeir hafa áhyggjur af þessari stöðu sem er komin upp. Já, það er ótt að segja að það hrykti stoðum heilbrigðiskerfisins. Stjórnendur Landspítala hafa kallað eftir hertari aðgerðum til að hægt sé að ráða við álagið þar og landlæknir segir að álagið þar hafi aldrei verið jafn slæmt. En við ræddum þetta með forstjóra Landspítalans í dag. Við skulum heyra hvað hún hafi að segja. Við erum búin að vera að greina það miðað við líklega spá og þá lítur út fyrir að miðað við það að manna gjörgæsludeildirnar þar sem upp á vantar þar og COVID-legudeildirnar að þá erum við að tala um svona cirka 200 stöðugildi. Ef að fram heldur sem horfir inn á gjörgæslunni, tæplega 100 stöðugildi og svipað inn á COVID-legudeildunum. Og hvað gerir þið í þessu? Hvað er hægt að gera? Það er náttúrulega kannski fátt fína drætti í rauninni en nema að biðja fólk að auka vinnuframlag með einhverjum hætti. Þá hefur verið leitað í bakvarðalistan, aðallega vantar hjúkrunarfræðinga og sjúkraliða. Við höfum svona sloppið fram að þessu en nú er náttúrulega spáin að þyngjast og róðurinn er að þyngjast. Búið er að kanna hvort Norðurlöndin geti veitt aðstoð sín á milli en ekki eru taldar miklar líkur á slíku eins og er. 43 sjúklingar eru á Landspítala með COVID, 6 á gjörgæslu. Innlagnafjöldin er því nær bjartsýnustu spá en spálíkan Landspítala verður uppfært á morgun. Tæplega 30 sjúklingar sem hafa lokið meðferð á Landspítala hafa verið sendir annað. Þannig að það munar að minna, en betur má ef duga skal. Þannig að þú kallar eftir hertum innanlandsaðgerðum? Ég held að það sé fátt annað í stöðunni miða við að við séum með 1100 smit á dag. Grunnskólakennarar kolfelldu kjarasamning við Sambandi íslenskra sveitarfélaga sem gerðu var 30. desember. 3 af hverjum 4 sem tóku þátt í atkvæðagreiðslunni höfnuðu samningnum. Gríðaleg vonbrigði, segir formaður stjórnar Sambands íslenskra sveitarfélaga. Deilan fer aftur til ríkissáttasemjara. Niðurstaðan var afgerandi 74% höfnuðu samningnum en 25% samþykktu hann. Þáttaka í atkvæðagreiðslunni var tæplega 70%. Deilu kennara við Samband íslenskra sveitarfélaga var vísað til sáttasemjara 11. desember og 30. desember náðu samninganefndirnar samkomulagi. Þetta var sú niðurstaða sem við gátum fengið á þessum tíma.
Eruð þið að velta fyrir ykkur verkfalli? Þessi spurning eru þetta mjög ofalega í huga margra, ekki bara náttúrulega foreldra og forráðamanna heldur líka kennara. Þetta er hins vegar mál sem við þurfum bara að skoða og eftir þeim leikreglum sem að gilda. Verkfall er ekkit endilega það sem að helst er í huga á tímum sem þessum en við þurfum að sjálfsögðu að leggja okkur fram að ná samningi sem að verður þá ásættanlegur fyrir félagsfólk okkar. Niðurstaðan í atkvæðagreiðslunni, er það afgerandi að hún hlýtur að senda ákveðin skilaboð? Niðurstaðan er fullkomlega afgerandi. Aldís Hafsteinsdóttir stjórnarformaður Sambands íslenska sveitarfélaga sagði í samtali við Speilin að hún og þeir sem sátu í samninganefndinni fyrir hönd sveitarfélaga hefðu metið það sem svo að þarna væri góður samningur lagður á borðið. Þess vegna væri niðurstaðan mikil vonbrigði. En bláköld niðurstaða verkfall gæti verið í spilunum? Ég er bara ekki hér til þess að spá fyrir það vegna þess að við erum auðvitað og tökum verkefni mjög alvarlega. Það er mjög alvarlegt að fara fyrir samningsumboði og fyrir svona stóran hóp, 5.300 manns sem og það er stór hópur og það mun hafa áhrif á alla þess vegna skiptir það verulegu máli að við reynum að vinna úr þessari stöðu sem við erum komin í. Og þetta mál er áfram á dagskrá í Kastljósi í kvöldsins, ekki rétt Guðnú Sóli? Jú, mikið rétt. Við höldum áfram umfjöllunum kjaramál kennara og bregðum okkur einnig til Ungverjalands þar sem EM í handbolta hófst í dag. Svo kynntum við okkur sýningu sem raunar að ljósmynda dagbók Einars Falls Ingólfssonar. Fjölbreytt Kastljósi í kvöld, ekki missa því. Já, kæra þakki fyrir það Guðnú Sóli og við ætlum að fara í erlendar fréttir. Lýstjáðdómur sem fjall í dag yfir fyrirverandi offusta í sýrlensku leyniþjónustunni er fyrsta skrefið í átt að réttlæti að mati mannréttindasamtaka. Sýrlensk stjórnvöld hafa margoft verið sökuð um stríðsglæpi frá því að borgarastyrjöld brjóst út í landinu fyrir tæpum 11 árum. Þetta er í fyrsta sinn sem fulltrúi sýrlenskra stjórnvalda hlýtur dóm fyrir glæpi gegn mannkyni. Anwar Raslan réð ríkjum í hinu alræmda Al-Khatib fangelsi nærri Damaskus. Þangað var farið með mótmælendur sem flyktust út á götur þegar hið svokallaða arabíska vor var í hámæli árið 2011 og voru þeir pyntaðir markvist og grimmilega. Raslan var ákærður fyrir 58 morð, nauðganir og annað kynferðisofbeldi ásamt pyntingum á minnst 4.000 manns á eins og hálfs árs tímabili. Hann var í dag dæmdur í lífstíðarfangelsi fyrir glæpi gegn mannkyni. Ég bin hér vegin zu sagen, das ist nicht genug, das ist nur erster Schritt. Raslan flúði svo sjálfur til Þýskalands og var handtekinn þar. Réttað var yfir honum á grundvelli allsherjar lögsögu sem var innleitt þar í málum er varða glæpi gegn mannkyni, stríðsglæpi og þjóðarmorð. Málsóknin byggði að mestu leiti á vitnisburði fyrirverandi fanga sem sögðu frá hryllilegri dvölsinni í fangelsinu. This trial cast a much needed renewed spotlight on the kinds of sickening torture, cruel and truly inhuman treatment, including abject sexual violence that countless Syrians were subjected to in detention facilities. Everybody now sure, not as something maybe happened, no, it's happened. It's now opens the road for justice in Syria. This conviction has put state authorities on notice. No matter where you are or how senior you may be, if you perpetrate torture or other serious human rights violations, you will be held accountable, sooner or later, at home or abroad. Búið er að stofna stuðningshóp fyrir stúlkuna sem slasaðist mjög alvarlega í hoppukastalarslýsinu og Akureyri fyrir sumar. Einn stofnenda hópsins segir móður stúlkuna hafa verið öðrum hvatning til þess að taka rækilega á í útivist og hreyfingu. Slysið varð 1. júlí og vorum 100 börn í hoppukastalanum þegar hann tókst á loft. Sjö voru flutt á sjúkrahúsið á Akureyri og stúlka, Klara, sem nú 6 ára, var flutt á Landspítalan. Rannsókn á slysinu langt komin hjá lögreglustjóranum á Norðurlandi eystra. Ásthildur Björnsdóttir hafði aldrei stigið á gönguskíði fyrr og ekki farið í sund árum saman en nú komin með áskort og búin að ljúka námskeiði í skriðsundi. Við smitum svo eldmóði móður, Klöru. Við sáum hvað gerði henni gott að fara út og bara hreyfa sig og bara upp á svona andlega heilsu og svo þegar hún ákveður að skrá sig hann í hálfvættina sem angi út frá landvættum þá erum við einhvernig bara, við komum bara með og það fólk bara ekki svona pæl í því hvað hálfvættir ganga út á
Þannig að fólkið mitt sem eru aldrei stíða gönguskíði, það ákvað bara, heyrðu, ég veit bara með líka. Fjölskylda vinir og kunningjar stofnuðu því síðuna Áfram Klara á Facebook til að styðja fjölskylduna í gegnum hreyfinguna, en líka er hægt að veita fjárhagsstuðning. Og svo er hægt að fylgjast með þegar næstum 20 manns taka þátt í hálfum landvættum með því að skíða, hjóla, hlaupa og synda marga tugi kílómetra. En mamminn er sko klöru og pabbi, þau eru náttúrulega algjöri naglar og mamminn er bara fann það bara okkar, þarna var hennar leið. Og við náttúrulega nýtum okkur bæði hennar eldmóð, síðast en ekki síðast einmitt eldmóðina klöru, að fara út og hreyfa okkur í hvaða veðri sem er. Og hérna, þó að sé ógæslega erfitt og eitthvað svona, þá erum við bara okkar, við ætlum ekki vera með neitt væl, því að Klara er að gera mestu áskorunina. Klara sjálf, hvernig hefur hún það? Hvernig hefur hún svona persónuleika til að berjast áfram? Hún er bara algjör nagli. Hún er bara mesta ofurhetja sem ég hef hitt. Það er bara þannig. En hún er í mikill endurhæfingu og verður það áfram en það gengur vel. Bólusetning barna er langt á veg komin land allt. Á Akureyri er bólusett á slökkvistöðinni innan brunabíla og gervielda. Á landsbyggðinni er byrjað að bólusetja í öllum landshlutum. Hér á Akureyri var byrjað að bólusetja í gær börn 5-11 ára og gert aftur í dag hér á slökkvistöðinni á Akureyri. Við svona reyndum að horfa á þetta svona heildrænt og reyndum að skipta salnum svolítið betur upp. Þannig að þau hefðu meiri svona rými til að vera ein og einn er bara tímalega séð, það kom að færi í einu. Þannig að myndist minni biðræðir og þetta, þau hafi svona meiri tíma hvert fyrir sig. Þeir hafa verið hérna starfsmenn slökkvistöðinnar að búa hérna til gerveld og þau horfa á bílana og þeim hefur fundist þetta bara að vera virkilega spennandi. Þau sjá spennandi hluti hérna slökkvistöðinni sem þau hafa ekki séð áður. Á Akureyri vorum 1200 börn bólusett í dag og í gær. Börnin fá bóluefni frá Pfizer en einungis 1/3 af fullum skammti. Í gær var búið að bólusetja tæplega 1/3 5-11 ára barna á landsvísu. Við fyrstu sýn virðist þáttaka í bólusetningum þessa aldurshóps vera sambærileg og þegar byrja var að bólusetja 12-16 ára börn. Búið að bólusetja rúmlega 80% þess hóps með allavega einni bólusetningu. Og undirbygguðu börnin eitthvað sérstaklega? Nei, en það var að fara í ís á eftir. Og hvernig finnst þér aðbúnaðurinn hérna á slökkvistöðinni? Bara frábær, minnst þetta mjög flott og mjög fagmannlegt. Fannst þér það bara ekkert mála að láta bólusetja? Ég fann ekki fyrir þessu. Og svo fyrir fannst mér þetta bara ekkert mál. Og hvernig finnst þér að vera á slökkvistöðinni að láta bólusetja? Gaman. Þá sér maður alla slökkvistbílana og svo bíómynd í gangi og svona. Var erfitt að taka ákvörðun að láta bólusetja barnið sitt? Ég bara skoða alla möguleika og svo bara nei. Bara ákvað slá til og sé ekkert eftir því. Hvernig gekk? Bara gekk ágætlega sko. Fyrst þá alltaf þegar ég var í sprautu eða eitthvað tengt í þá var ég alltaf eitthvað spenntur í hendinni. En núna þá var ég bara, hvernig ég úr sko, hvernig fór ég að þessu? Hvernig það? Í pólitíkinum, Guðmundur Árni Stefánsson, sendiherra og fyrirverandi bæjarstjóri í Hafnarfirði, gefur kost á sér í fyrsta sæti á lista Samfylkingarinnar í Hafnarfirði fyrir komandi sveitarstjórnarkosningar. Guðmundur Árni hefur verið sendiherra undanfarin 16 ár og á langan stjórnmálaferil að baki. Hann var bæjarfulltrúi Alþýðuflokksins í Hafnarfirði í 12 ár, þar af bæjarstjóri í 7 ár. Þá satt hann á þingi í 13 ár og var félagsmálar á þeirra 1993-94 en sagði af sér eftir gagnrýni á embættisfærslu hans. Afgansku drengu sem varð viðskila við fjölskyldu sína aðeins 2 mánaða í troðningnum á flugullinum í Kabul er loks komin í hendur afa síns 5 mánuðum síðar. Foreldrar hans eru sérstæðar í Bandaríkjunum og reyna nú að fá drengin til sín. Ófremdar ástand ríkti við alþjóðaflugvöllin í Kabul dögum saman í ágúst þegar afganar reyndu í örvæntingu að komast úr landi eftir valdatöku talibana. Mitt í troðningnum voru Mirza Ali Ahmadi, eiginkona hans Suraya og 5 börn þeirra. Yngsta barn þeirra var þá aðeins 2 mánaða og troðningurinn var slíkur að þau voru farin að óttast lífans. Þegar bandarískur hermaður kallaði til þeirra og bauð fram aðstoð, ákváðu þau að rétta honum drengin, líkt og fleiri gerðu á þessum tíma. En þegar þau loks komust inn á völlin rúmum 1/2 tíma síðar, var drengin hvergi að finna. Þau leituðu í örvæntingu allt svæðið í nokkra sólarhringa, áður en þau fóru af landi brott og fengu hæli í Bandaríkjunum. Og barnið fannst ekki fyrir en nýlega. این روز بود تاریخی برای ما بود که نواسم نواسه گمشده ما دوباره برشت ما آمد.
Síðustu 5 mánuði hefur svo hælitli dvalið hjá hjónum í Kabul sem ólu hann sem sinn eigin son. Myndir sem þau birtu af honum á samfélagsmiðlum urðu til þess að hann fannst. Í umfjöllun Reuters kemur fram að í fyrstu hafi Hamed neitað að láta drenginn frá sér og það var ekki fyrir en lögregla talibana blandaði sér í málið að sátt náðist. Svo hælitli dvelur nú hjá afa sínum en fjölskyldan sér sestað í Michigan í Bandaríkjunum. Enn er óvíst hvenar og hvernig hann kemst til þeirra. Saga svo hæli langt frá því að vera einstæmi. Ung hjón sem fengu hæli hér á Íslandi mistunar í drenginn sinn í tróðningnum og flugvöllinum. Hann varð eftir í Afganistan en litla fjölskyldan sameinaðist loks hér á Íslandi í desember. Andrés Bretaprins hefur afsalað sér hertign og konunglegum titlum. Í tilkynningu frá Buckingham Höll segir að hlutverkum Andrésar verði skipt niður á aðra í konungsfjölskyldunni. Andrés hafði árið 2019 sagt sig frá konunglegum skyldum eftir sjónvarpsviðtal sem meðal annars fjallaði meint kynferðisbrot af hans hálfu. Tilkynnt var í gær að kröfum frávísun kynferðisbrotamáls á hendur honum hefði verið hafnað. Í kjálfarið skoruðu yfir 150 fyrirrandi flug og sjó hermenn og móður hans Elisabeth Englands drottningu að svipta hann öllum titlum. Það stefnir í að það verði enginn þorrablóti í ár en veirufaraldurinn hefur sett þessar samkomur í uppnám. Það skýrist eftir funda ríkisstjórnarinnar á morgun hvort Kópavogs þorrablótið verði aðra helgi. 2400 miðar seldust upp á svipstundum. Það er stutt í bóndadaginn eftir rétt rúma viku. Ég get eiginlega ekki beðið. Ég að kíkja á þorramatinn. Mig dauðlangar að fá mér eitthvað að smakka núna. Það stefnir flest í að þorrablótin verði blásin af líkt og í fyrra. Veirufaraldurinn hefur sett þessar samkomur í uppnám. Í stað þess að rífa í sig súra punga, magála, bringukolla, sviðakjama, rófustöppu og hákart í góravinu hópi, verða menn að pukrast með þetta salgæti í fámenninu heima. Ég búin að leita að einhverju sem vegan. Akkur ekki með eitthvað vegan, Þorramat? Þú ert ekki fyrstu sem spyrir með það, en máli er, sko, Þorramatur er svona upplagi súsaða matur og í súsun er notaður mjólkurafurðir og vegan er ekki mjólkurafurðir, en þetta er góðu punktu samt, en þetta þarf ekki endilega að útiloka að vegan fólk sé að mæti í þorrablót. Við erum með fullt af lausnum sem vegan fólk getur tekið með sér og í þorrablótinn og borða með. En eftir að þú spurðum þetta þá svona er ég að hugsa hvort við ættum ekki að finna einhverja sniða að lausna næsta ári í vegan þorramat. Ég er búin að vera í þessu yfir 25 ár og þorrin er minn uppáhaldstími. Og í rauninni, þorrin er það stór að hann er bara hluta til að selja meira heldur en oft bara hamburgarhryggur og hangikjöt yfir jólatíma. Þorramaturinn er enn vinsæll hjá mörgum og í samkomu takmörgunum halda menn sín þorrablót heima. Í fyrra slóum við með í söluþorramat, við seldum, þetta var í tonnum, en við vorum með 30% aukningu á milli ára og við erum að stefna því bara að vera stærri núna og síðan ásamt náttúrulega öllu öðru. Þetta eru yfir 60 vörutegundir sem tilheyra þorramat. Þetta er ekki bara krúspungar og hvalur og annað. Ég dýrka þorramat allan. Nema hákallinn. Við erum ekki tekist ennþá að borða, þannig að ég ætla ekki að borða hann með hér núna. Er þetta ekki vegan hákall? Jú, sannlega. Hann er þrælgóður. Hann er þrælgóður, já. Svíkur ekki. 100 tonn af stuðlabergi fara utan á nýjar höfuðstöðvar Landsbankans við Austurhöfn í Reykjavík. Þessi bergtegund nýtur mikilla vinsælda við gerð stórra bygginga. Efnið er fengið úr einkanámu fyrir austan fjall. Hvað skyldi vera líkt með menningarhúsi og banka allra landsmanna? Jú, bæði húsin eru skreytt með sama efninu, stuðlabergi. Hönnun Landsbankans er samvinnuverkefni danskrar og íslenskrar arkitektastofu. Nýbygging Alþingis verður einnig klædd að hluta með íslensku stuðlabergi. Þá er menningarhúsið Hof umvafið berginu. Það er fengið úr hrepphólanámu sem er í einkaeign og er bergið ófriðað. Stuðlaberg er hörð bergtegund, þykir endast vel og þarf ekkert viðhald. Svona stór verkefni koma alltaf að reglulega á nokkur ára fresti, svona koma að segja alvöru verkefni sem að hleypur á einhverju þúsundum fermetra. Og já, við
tölvert í Danmörku, höfustöður Jyskibank í Danmörku eru til dæmis með íslensku stöðlabergi sem við framleitum svona fyrir 5 ára síðan, höfustöður Bang & Olufsen í Danmörku, þetta er svona það sem er ekki á Íslandi allavega. Svona stór verkefni eru fleiri ár í framleiðslu, þetta er nokkra ára verkefni. Og það er nóg til að stuðlabergi í önnur verkefni, það er engin þurð á markaðnum? Nei, alls ekki. Þessi náma er ofboðslega stór og eins og segir hefur verið tekin mörg verkefni og þetta krefst tækja á flókinar og vinnslu. Þetta er þung framleiðsla eins og gefur að skilja, þetta er ekki engin léttavara en það er til nóg á stuðlabergi. Veður, það gengur í suðvestan kalda eða stinningskalda í fyrramáli með snjókomið að slitu suðvestan til, en rigningu upp úr hádegi. Þurft að kalla fram eftir morgni norðanlands en snjókoma eftir hádegi. Hiti norðlægt frostmarki en hlýnar þegar kemur fram á morgundaginn. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar þegar að Helga Margrét Höskuldsdóttir hefur sagt okkur íþróttafréttir. Stóra stundin nálgast hjá íslenska karlalandsliðinu í handbolta. Liðið mætir góðkunningjum sínum frá Portugal í fyrsta leik EM á morgun. Aldís Kara Bergsdóttir skautari varð í dag fyrst íslenskra skautara til þess að keppa á Evrópumeistaramóti fullorðinna á listskautum. Mótið fer fram í Íslandi. Og bandaríska skíðakonan Mikaela Shiffrin bætti í vikunni góðsögulegt met Ingemar Stenmark. Þetta á fleira í íþróttum hér eftir augnablik. Og þá í lokin er það helstu atriði fréttanna hjá okkur í kvöld. Starfandi forstjóri Landspítalans segir að sjúkrahúsi vanti 200 hjúkrunarfræðinga og sjúkraliða til að ráða við fyrirsjáanlegt áralag í núverandi bylgju. Sóttvarnalæknir eru búin að skila inn minnisblaði með breyttum sóttvarnaaðgerðum. Grunnskólakennarar höfnuðu kjarasamningi við Sambandi íslenskra sveitarfélaga með afgerandi hættu í atkvæðagreiðslu. Þrír af hverjum fjórum felldu samninginn. Fyrrverandi offursti í sýrlensku leyniþjónustunni hlaut í dag lífstíðardóm í Þýskalandi fyrir glæpi gegn mannkyni. Dómurinn markar tímamót sem sá fyrsti gegn fulltrúa sýrlenskra stjórnvalda sem hafa margoft verið sökuðu stríðsglæpi. Rannsókn lögreglunnar á Akureyri á hoppukastala slysinu í fyrra sumar er langt komin. 6 ára stúlka sem slasaðist mjög alvarlega enn í endurhæmingu. Hún er ofurhetja, segir einn stofnanda stuðningshóp á Facebook. Næstu fréttir í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld, eins og venjur og hefðir boða. Vefurinn RÚV er einnig uppfærður allan sólarhringinn, þetta vitið öll. Svo ætlum við líka minni ykkur á RÚV appi fyrir snjalltæki. Þessum fréttatíma er lokið og við erum sæl.